Aallaaseqarpunga Wild Food eqqartuleriaratsigu. Toqqallaannassavara immaqa Facebookiminngaanniit peerneqariasaaqinaagut. Taatsiannguaq Trondheim, David Trondheim, tikilluaritsi. Qujanaq. Qujanaq. Mister Wild Foods. Mister Wild Foods. Torrassuaq. Ja, uaniuna issiaqatigiittugut eqqartulaarniarlugu Wild Food saqqummernialerami. Version 2. Imaluunniit oqarsinnaavoq version 1 piviusoq. Una ukioq kingulleq misilittagarput prototypiunerugami beta test. Ja. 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 Ja, aallaqqaat soorunami eqqaalaarsinnaavara Wild Food sunaanersoq, illit suli nalugukku sunaanersoq. Tassa avatangiisitsinninngaanniit sunaluunniit uumasoq, imaluunniit nerisassiat bestilersinnaallugit. Taava bestilerneqaraangamik ukua aalisartut piniartartullu piniariarsinnaapput aalisariartorlutik. Taava ukua bestilersimasakka pisareeriarunikkit aggiussuaat imaluunniit uanga nammineq aasinnaanngussavakka. Tassa bestiliiffiup nalaani taanna uumasoq imaluunniit naasut tamakkua assigiinngitsut bestilernerani suli uumasarput. Yes. Aa. Ajunngitsumik saqqummiuppara. Allaalaarpoq. Allaalaarpoq, okay, ja. Yes. Imaak, tassa aasaq misilittaagatta taamatut ingerlavugut. Aap. Kisianni aamma aasaq misilittaanitsinni ilikkaratsigut piniartussat, aalisartussat, ila, asumukartussat, imaattoq, angalaarnissaat, aallarnissaat, imaattoq, piffissalertuaannarsinnaannginnatsigu. Ja, nalunartarami. Nalunartarami qaqugu aallaqqissaarsinnaanersoq, sila pissutaasinnaavoq, umiatsiaq pissutaasinnaavoq, arlaat pissutaasinnaavoq. Taava ila aalisartut piniartut namminneq aalajangiussaminik aallartartussaagamik. Aa, yes. Taamaattumik bestiliisut ilikkarpugut utaqqikatassinnaasartut, taava allatut iliorluta. Allatut iliorniarluta aalajangerpugut. Yes. Ila uani massakkut nutaajusumi aalisartut piniartartullu aallaaviginerullugit bestiliisinnaasarneq. Una siulleq misilittaanermi bestiliisut aallaavigalugit avalanniartarneq. Taava ukua aalisartut piniartullu fritidsfangeriusaramik. Taava ila nalunartarami saniatigoorisariaramikku qaqugukkorpiaq avalassanersut. Taavalu avalakkunik suna pisariartorniarneraat. Yes. So, taava maannakkut una allaanerussutigivaa aalisartugut, aalisariarunik, taava pisarinikuusai tamarmik nittartagatsinni ilissavagut, taava nittartagatsinni pisisarusuttut allagarsisarsinnaapput. Yes. Ullormut pisat suunersut takusinnaallugit, taava tassanngaannaq ingerlaannaq bestilersinnaallugit. Yes. Taava aallartivinnginnitsinni Wild Foodsimi kikkuunersugut, kikkuunersusi, sugut. Ilissi marluullusi Wild Foodsimi siuttuugusi. Taava aamma suleqatigaagut Adam Kielsen, Thorlak Nielsen, Pierre Minik Lynge, taavalu Aputsiaq Christensen, taavalu uanga, David Trondheim, Taatsiannguaq Trondheim. Yes. Taamatut aallarnisaanerput arlaliulluta assut uanga pikkugeqaara. Taavalu uaguinnaannginnami aamma siunnersortarpassuaqarami, ikiuerusuttut, neqerooruteqartartut aamma. Assut suliaq taanna pissanganarpoq. Nutaaliorneq taavalu nutaanngitsuliorneq akoorlugit. Ja. So. Yes. David, illit immaqa uani nutaajunerpaavutit kisianni siuttooqataavutit. Aap. Wild Foodsimi illit sunarpiaq pissangaginerpaaviuk? Sunaana ilinnut ingerlaartitsisartoq inuttut? Una Wild Food tusaqqaarakku nuannarisorujussuugakku, pisiarisinnaallugit toqqaannaq nutaajunerpaaffiani. Aamma nammineq aalisarunnaarnikooriarama, aalisagaataaruttarlernikuugatta uagutsinni. Iluartumik qanoq periarfissamik imannak tunineqarluni taamannak. Taavalu periarfissamik tunisinnaallugit nunaqqatigut. Taannartaa nuannerunartittorujuunikuugakku taamaammat ingerlaannaq angerpunga ilaarusullunga ukununnga. Yes. Taatsiannguaq illimmi? Tassa David oqarneratut pissangagisorujussuuara una, aalisartut piniartullu taavalu atuisut, imminnut qanillisinnissaanut neriuppunga pilliuteqassasugut. Taava, ukua nunatta pissarititaaninngaanniit, periaannaasutut misigineq. Ja. Eller, qanillisillugit. Makku friskit, eller nutaavissuit, mamartut, eqqiluittut, amerlisarlugit nunatsinni taava aamma, neriuutigaara avataaninngaanniit nunatsinnut tikisittakkagut aamma apparsaaqataasinnaasut tassaana. Yes. Qaamavaa 2019-imi eqqartullattaartaleripput, Wild Foodsi. Tassani aallarfeqatta maaji juunimi 2019-imi. Tassani Wild Food ilusilerniarsariaqattaarlugu aallarnisarpugut. Tassani aamma pilerinarami illit piginnaasatit Jajami, jaja.gl, taanna neqeroorutissianik bestillisinnarluni pajussisarneq. Logistik tungaatigut ilisimasassat. Taamil, David, aallarnisaasutut, atsaajussuaq misilittaanngilatit, kisianni, taxartitsisutut, aamma, taxanillu piginnittutut misilittagaqarputit. Taavalu aalisartuusaqalerlutit. Taavalu ilinniakkatit ukua massakkut assut tulluaramik. Taavalu soorunalimi ila suli inuusoqqakkatta. Nukissanik ulikkaarpugut. Aallarnisaavoq aamma allami. Aallarnisaaqataavoq manna aamma. Nå, ja. Spa Nordlys. Ja, ja. Ja, taanna maanna suna? Nå, ei. Taanna piareersimaffiginngortoq. Spa Nordlysimi nittartagaqarpugut tassani tuniniaavugut, Nuummi, aamma Kalaallit Nunaat tamaat tassisinnaavugut spa-produkter. Aap. Soorlu helsikkerpiginat, saunat, tamakkukujuit. Ja. Taavalu maani siunissami ukua, silimi atorneqarsinnaasut jacuzzi. Suu, suu. Aamma vildmarksbadikujuit. Vildmarksbad, ja, yes. Ja. Ima kisianni maannakkut Europa assut eqqugaaqqagami tamakkununnga nuguussaasaqattaaraat tamaanga tikinnissaanut arriitsuaraaraasarami maannakkut. Aap. Kakkaak aallarnisaasartorpassuit. Ima aallarnisagarpassuit. Torpassuit. Suu. Pissanganaq. Ja. Wild Food saqqummernialerpoq. Soorlu ilimanartoqqaammak una aprilimi. Yes. Tassa uani nutaami sunaana, atuisumut allaanerusoq. Aa. Atagu. Immaqa sanilliussinnaavarput kalaaliaqqamut. Aa, kalaaliaqqamut sanilliukkutsigu. Ja, yes. Ila, kalaaliaqqamut kajuttarpugut, pisaqartoqarsimanersut suuteqarnersut alakkarlutigit. Taava ornigulluta peqarnersut naammattoortarpagut ilaatigut peqartut immaqaluunniit ilaatigut nungussaappalloreerluta. Yes. Taava uani, immaqa allaanerussutigisaata ilaat, internettikkoorami. Yes. Aalisarpiniartoq suli pisaqaqqaannaavissoq, ila pisaqaannaavissoq, uagutsinnut tutsaqaruni taava suleqatigiilluta, internettikkut malinnaaffigititsilluta Facebookikkut, Instagramikkut, imatut pisarineqarnera, piniarnera aamma oqaluttuarisaanera ilaalluni. Taava, pisaqartoqarsimagaanni, asuligu saarulli qassit kiiluugaluarneq, asuligu 10 kilo pisarivaa. Taava uagut, hjemmesidemut, 10 kilo ikkussinnaallutigut. Taava, pisartuutitsinnut, eller pisiniartartuutitsinnut, SMS-inik ataatsikkut nassiussisinnaalluta, SMS iluani linkeqarluni. Yes. Linki toorunikkut, nittartagatsinnut assaat toqqaannaq. Taava ingerlaannaavissoq, pisiarisinnaallugu piumagut. Aa, yes. Uanga aamma eqqaamavara ukioq kingulleq, aallarnisaalluta misilittakkatta ilarisaat oqimaalaartoq. Bestiliisoqarsimagaangat, avalattoqaruni Taava avalattoq taanna uagutsinnut attaveqaruni, taava uanga manueltimik bestiliinikut tamaavimmik ataasiakkaarlugit e-mailimik nassissavakka. E-maileq taanna assitaqartillugu. Taanna avalattoq assileeriarami massakkut avalappunga, aajuna assitaa, taava ataasiakkaarlugit nassissaqattaassaanga. Aajuna assitaa, taava, e-maileq taanna takugunikku aamma silamut qiviariarunik, ja, bootilaarpoq. Ja, massakkut avalappoq, pissanganaq. Taava, pisaqaruni aamma assimik nassississaaq, aamma aallaqqaataaneeqqillugu taanna manualimik ataasiakkaarlugit e-mailerfigalugit. Taava aamma allallugu qaqugu ilimagissaneraat tikissanersoq. Taava qaqugukkut aaneqarsinnaassanersut. Aamma taanna aallertarfia allanngoqattaartarami. Ja. Assut taanna uagutsinnut tunuani ila oqimaatsorujuunikuuvoq ataasiakkaarinneqattaartarluni. Taava uani nutaami assut pissanganarpoq. Taannartaa automatiseersimagissi. Ja. Taava uani attaveqaraangatta soorlu e-mailikkut. Amerlanertai ima affai, cirka affai, e-maileq taanna takusarpaa piffissaq eqqorlugu. Taava affai aappaa kingusinaarlugu takullugu. Taava, nummer to-miinngikkunik tre-mi, SMS-erluni toqqaannaq, misiliigama. Taakku SMS tamaavimmik takuneqarput akineqarlutillu. Taamaattumik aamma taanna SMS-ertaa torraqaaq. Internettimik attaveqanngikkaluarluni, kisianni mobilitigut attaveqaruni taanna SMS toqqaannaq pisinnaallugu. Yes. Taava, assersuutigalugu, qaqugu Wildfood ammaqqissava? Tassa siunertarivarput april qeqqani. Ja. Naluara, sapaatip akunnera ataaseq, naluara kingusinaalaassanersugut. Kisianni siunertarivarput tassa ammaliivilluta. Yes. Facebookikkut, Instagramikkut malinnaatitsissaagut ammalerutta. Yes. Taava atuisutut, ammariaruni wildfood.gl, ammarpara. Taava tassani neqeroorutissiat ingerlaannaq takusinnaalissavakka imaluunniit utaqqeqqaassaanga, pisaqartoqarnissaanut. Imaattoq pisiarineqarsinnaasut nuissapput kisianni, qanoq taassavara. Nuissapput suut pisiarineqarsinnaasarnersut aamma allattorniarsarinikuuagut qaqugukkut Sæsonneqartarnersut. Ja, sæsonit, yes, tungaatigut aamma allattorniarsarinikuuagut. Kisianni immikkut nuisassooq, soorlu brættet ullormut pisat. Aap. Tassaniissapput ullormut pisiarineqarsinnaasut. Yes. Nittartagarput saqqummereerpoq. Yes. Pisiassat takuneqarsinnaalereerput. Yes. Taamaallaat toorneqarsinnaanngillat ila massakkut suuteqannginnatta. Nittartagarput iluaniittoqartassaaq toorneqarsinnaasut, pisiarineqarsinnaasut taamaallaat nutaavissuarnik peqaraangatta. Yes. Taava ila uani, unnuk taanna saqqummiigassi, qanoq piareersimanerlugu, wow, suna tamaat toqqagaarami piareersarluarsimagaarami taava soorunalerisorlugu ittoornangajappoq toqqagarmat. Tassani eqqaamavara, immaqa uani Wild Foodimi siullermi nittartagarmut isertitsiniaaginnaavinneq, atassami pulaartitsiniaaginnaavinneq aallaavigineqarnikuugami. Taava, atuisut tamarmik immaqa taanna periarfissaqannginnamikku imaluunniit piffissaqarfiginagu aamma ila. Kisianni uani nutaami soorlu imaappasittoq. Nittartakkami isertuaannaavinngikkaluarlunga kisianni soqutigisaqaruma assersuutigalugu aqissit. Taava, abonnerersinnaavunga aqissinut. Immaqaluunniit sumulluunniit. Taanna uatsilaaq. Maannakkut Okay, yes. Taannartaa piareeqqanngilaq. Aap. Taanna planerivarput taama ilisinnaanngussasut, pisiniartartugut taava, soorlu saarullissasarusunngilanga kisianni puisisarusuppunga. Taava puisiinnarnik, puisinik aatsaat pisaqartoqarama allagarsisarluni. Yes. Taama ilisissavarput kisianni naluarput qaqugu. Kisianni tassa taanna planerivarput. Taava aallaqqaattut imaalluni, abonnereruma pisaqartoqarsimagaangat SMS-innattassaanga. Taava SMS-imi, ja, takusinnaavara soorpiaat pisarineqarnersut imaluunniit aatsaat linkitaa ammarukku. Linkitaa ammarukku, taava nuissuutit, ullormut suut tamarmik pisiarineqarsinnaasut. Okay. Taava abonnereruma ilimagissavara Ullut tamaviisa SMS takkuteqattaaginnaavit tassa suli. Imaluunniit qanoq taanna akornikuuisiuk? Naamik una Kalaallit Nunaanniilluunniit sapernartorujuugami ila sila ajorsuaruni piniartoqarnavianngitsoq. Ilimananngilaq. Taava aamma, ja, sila apeqqutaasorujuuvoq. Ja. Silagukkuni ilimanartorujussuussaaq allagarsissisutit. Yes. Kisianni aamma, annilaangananngilaq imminut allatsissalluni SMS-innattartussatut. SMS-inik nassiussisaqattaaginnaavinnavianngilagut. Ullormut annerpaamik ataasiaannaq SMS-inik nassiusseqqusaavugut. Systemerput taamatut inissisimavoq. Ullormut marloriarlugu SMS-inik nassiusseripaarsukkutta taava system ajorissavaa. Yes. Taava annerpaamik ullormut ataasiaq. Okay, yes. Taava aamma allat SMS-innattarneq akeqanngilaq. Aamma qaqugukkulluunniit peerusukkaanni peeriaannaalluni unitsilluni SMS-innattarunnaarluni. Aa, yes. Taava pisaqartoqangaatsiarsimaguni SMS ataaseq. Taava ja. Taanna linki atorlugu taakkua pisarisimasat, overblikkeqarfigilissavakka taava nammineq aalajangersinnaallunga. Oqarluaannaraanni siulliuniulluni. Ja. Ja. SMS-innattanngikkaluarluniluunniit, ja, nittartagaq alakkarneqarsinnaavoq suuteqarnersoq, ila. Aap. Ullumikkut nutaaqqissaarneq pisaqartoqarpat, ila, nuisasoqarnersoq. Takuneqartuaannarsinnaavoq. Kisianni una SMS-imi pisarneq. Tassunga allatsinneq, torraqutigigamiuk allaninngaanniit tamani siulliulluni paasissallugu. Aap. Qaamava, aamma Ivik puisikkami, puisi taanna imatut nunguppoq. Uani aamma iluassaqaaq, SMS-innakkaanni siulliit ilaanniissinnaalluni, PhD-liisutut. Ja. Ja. Pissanganaq. Taava, aqqusaartissasuugussiuk una atuisussaq. Qanoq ilillunga SMS-imut ilanngussinnaavunga? Nittartagatsinni iseruit. Qulaaniippoq talerpianiittut inuaraq. Taanna toorukku taqqamani profililiorsinnaavutit. Taava profililioruit immersugassat immersorukkit. Taava, taava loginneqqassuutit. Nittartagaq naqqanukaruit e-mailit iliffissaa iligukku taava tilmeld dig nyhedsbrev taamannaagunarpoq allaqqavoq. Allagarsisalerit. Allagarsisalerit, ja, yes. Allagarsisalerit. Taanna toorukku taava, systemerput paasissavaa illit allagarsisalerusuttutit. Taava SMS-ikkut nassittassavarput, pisaqartoqarsimagaangami. So, nunarsuarmi imatut inatsiseqarami aamma profililioraanni taava, isumaqannginnami SMS-inik automatiskimik pisaleqqusaasoq. Imatut inatsiseqarami immikkut tooqqaarlugu, immikkut allatsilluni. Taamaattumik nittartagatsinni profililioraanni Taava profililiunnaraanni SMS-innattalernavianngilaq. Kisianni profililioreernerup kingorna nittartagaq naqqani taanna allagarsisalerit tassani maili ikkukkukku, profilinni atukkat. Taava, systemi paasissavaa SMS-innattalerusutut. Yes, taava atuisup isaaninngaanniit, wildfood.gl ammarpara. Atuisutut allatsippunga. Tassani adressiga, allassavara. Soorlu pajutsikkusukkuma. Ja. Iluarnerpaajussaaq kisianni aamma allanngikkaluarukku tassani profililioruit taava, pisileruit, akiliileruit, yes, taava, tassani nuisajumaarpoq immikkut alla leveringsadresse. Yes. Imaassinnaagami soorlu, maani najugaqarpunga kisianni anaanaga pulaarpara, taava taakaniillunga pajutsikkusuppunga. Taava leveringsadresse allakkut allatassaavoq. Aa, okay. Kisianni aamma, profili maliinnarsinnaavarput. Allataqarsimanngikkuit leveringsadressemut ilimagiinnassavarput profilinni adresse atussagit. Yes, taava atuisutut, nittartagami atuisutut allatsissinnarlunga. Taava step nummer 2, SMS-imut, allagarsisalernissamut, allatsillunga. Suu. Taava SMS-innattalissaanga. Taava piumaguma SMS taanna tigugukku piserusukkuma, pisissaanga, piserusunngikkuma tassa sunngiinnassavara. Yes. Suu. Ja, ajornanngippaluk. Tassa neriuppugut ajornanngitsoq, sapinngisamik ajornanngitsinniarsarivarput. Aap. Ja. Taava ila uani, assut tamatsinnut atuisumullu, Wild Foodsimullu, piniartunut aalisartunullu nukittoqutaassaaq allatsissimasut SMS-imut amerlagunik. Uani ila pisarineqarsimasut soorunalimi tamaviisa, atorluarneqartariaqaramik. Wild Foodimi tassani misilittagatta pisarisartakkagut tamavimmik nungunneqartuaannavittarput sinneqartoornata. Tassa taanna Wild Food aamma nukittoqutigigamigit. Yes. Taavami, illoqarfimminngaanniit allaminngaanneeruma. Siunertarivarput Wild Food Kalaallit Nunaat tamakkerlugu siammarnissaa. Massakkut ammaanitsinni Kalaallit Nunaanni. Nuummi ingerlatilerparput. Nuummi ingerlanera kusanartumik ingerlalerteriarlugu siammarteriartuassavarput. Ila taanna uteqattaarsinnaanera, qulakkiilaariarlugu. Ja. Taava uteqattaartarnera oqilisaruni qulakkeeruni taava alloriaqqinnissamut aatsaat, misissuilerluni. Suu. Suna ila illoqarfik nummer to-tut pilerinartippisiuk? Immaqa illoqarfiit anginerit siullermik. Ja. Uanga Ilulissat eqqarsaatigisorujussuara siullertut. Yes. Kisianni allat tamarmik aamma eqqarsaatigivagut. Aap. Taava, uanima pisarineqarsinnaasut sæsonikkaartut. Taakkua aamma pilersaarutigivisigit qaqugukkut, overblikkeqarfigisinnaalissallugit. Soorlu uanga atuisutut naluara qaqugukkut, aqissit aallartittarnersut unittarnersullu. Imaattoq. Aalisartugut piniartugullu, immikkut tamarmik nalunavianngilaat qaqugukkut pisarineqaqqusaanersut. Yes. Taava, ukua pisarineqaqqusaanngitsut nittartagitsinni tuninianngisaannartussaavagut. Aap. Taava, nittartagitsinni nuisasut pisiarineqarsinnaasut taakkua kisimik, qanoq ammasut aatsaat nuisasikkumaarpagut. Yes. Aamma, allattorlugit aallartippugut massakkut soorlu, timmissat siulliuppakka, siulliuppagut allattorlugit, ila qanoruna, aqisseq, Ja. qaqugu pisarineqaqqusaanersoq, qanorlu annertutigisumik pisarineqaqqusaanersoq taamatut. Yes. Taava, aalisartutut allatsikkusukkuma, imaluunniit piniartutut. Ja. Ukiut kingulliit taanna misigingaatsiarparput amerlasoorujuit attaveqartut allatsikkusullutik. Aalisalerusuttut imaluunniit, pinialerusuttut nammineq tuniserusullutik. Kisianni misilittaanerummat taavalu sakkussagut annikikkamik, nukissagullu taamani killeqaramik, utaqqitippagut. Taava ilai sakkortulaartumik qisuariartarput utaqqitinneqaraangat kisianni ajunngilaq aamma paasinarpoq. Taava uani Wild Foodimi nutaami taanna qanoq ilissi, akorpisiuk, imaluunniit qanoq pilersaaruteqarpisi? Tusind navn. Tassa aalisartut piniartullu kusanartumik suleqatigerusuppagut. Taamaattumik kusanartumik suleqatigiissagaanni imminnut, suleqatigiittussat imminnut, suut naatsorsuutigisinnaanerlugit erseqqaartartussaavoq ila naapilluaqatigiissinnaaniassagat. Taamaattumik nittartagatsinni naqqani, tuugassaqarpoq allaqqasoq aalisartunngorusuppunga. Tassani tooraanni allaqqavoq uagut aalisartuninngaanniit piniartuninngaanniit suut naatsorsuutiginerigut. Eqqarsartariaatsit kisianni aamma soorlu, ingerlalerutta suut atuuttussat. Aha. Suut naatsorsuutiginerigut, aamma suut uagutsinninngaanniit naatsorsuutigineraat, naatsorsuutigisinnaaneraat. Taamaattumik tassunga atuarlugu aallartereersinnaavaat namminneq isumaqarnerlutik Wild Foodsimut tulluarnerlutik. Ila sulisariaaserput nittartagakkoorami, allatut sulisariaaseqaleratta taamaattumik eqqarsartariaaseq aamma nutaaq atortussaagatsigu. Taamaattumik, allatsikkusut immaqa suleqataarusuttut. Aha. Soorunalimi oqaloqatigeqqaassavagut naapilluaqqaarlugit, suleqatigilluarsinnaanerlugu paasiniarlugu. Kisianni massakkut aallartinnitsinni, kusanartumik ingerlasinnaaneq qulakkiilaariarlugu suleqatiginiakkagut amerlisarujuussavagut. Yes. Uani aamma ila, dynamikki taama ikitsigaluni, taama, inuttut dynamikki pingaarami, peqqittuunissaa. Soorlu una aalisartoq, unalu aalisartoq. Dynamikkigissaartariaqarput, peqqinnartumik asam, kusanartumik. Imaassinnaagami, ima assinganik, qanoq, soorunami imminut unammillerput, fordi det er det samme kunder, tuniniarfiginiaraat kisianni aamma aappaatigullu imminut ikiorniartut. Uani ila pingaarami aallarnisaleraanni qanoq aallartinnerput, allinialerutta taanna nassartussaavarput. Imatut aallartikkutta, allinialerutta aamma taanna nassartussaavarput. Taamaattumik una tålmodigt utaqqilluarsinnaasoq qanoq oqartarpat, eqqissilluni alliartornissaq pingaartinneqartorujuuvoq. Wildfood ila, eqqaallattaartarparput, Airbnb-tut allisassavarput. Immaqaluunniit hotels.com-itut allisassavarput. Pissutigalugu hotels.com-itut allisaruni, aalisartut anginerumaat, trawlereqallit taakkua immaqa aallaavigalugit allisarniarsarissavagut. Kisianni Airbnb-tut allisassasuugutta inuinnaat fritidsfangerit fritidsfiskarillu imaluunniit, taakkua mikinerumaat jollefiskere aallaavigalugit aallartisarsinnaagatta. Soorlu ilissi tassani aallaaviginerusarpisiuk? Airbnb siulliuppoq. Airbnb. Eqqarsartariaatit. Ja, aamma ila nunarsuaq tamakkerlugu, Wild Food soqutigigatsigu nunatsinniinnaanngitsoq kisianni aamma nunanut allanut. Siunissami, atuutilersinnaanera. Canadami honningiliortartut, Islandimi savaatillit, Colombiami immaqa peanutsinnik imaluunniit tamakkuninnga suliaqartartut imaluunniit kaffit. Taakkua toqqaannartumik abonnererfigisinnaallugit. Ja. So. Siammartinnissaa, allisarnissaa pissanganaqaaq qilanaarnaqaaq. Kisianni tassa ila aallaqqaammilli kusanartumik, ingerlasinnaanissaa, piujuartumik ingerlasinnaanissaa, qulakkeerniarsarissuarput. Ingerlaannaavissuaq alliseruloorutsigit, aamma ajutoorsinnaagatta. Ja, taanna. Ja. Naturligimik alliartorneq. Tappikaniikkaanni naturligimik tappikunnga pisimalluni. Ammukariartulissagutta arriitsuararsuarmik ammukassagatta. Kisianni sukkasoorujussuarmik tappikunnga pisimagutta aamma sukkasoorujussuarmik ammut ingerlasinnaasarami ila. So. Tassa, illit oqaatigisattut sunngiffimmi aalisarniarpit piniartartut suleqatigerusuttorujussuugatta. Aap. Kisianni aamma ammaffigaarput inuussutissarsiutigalugu piniartartut aalisartartut aamma suleqatigisinnaanissaat. Paarnartartartut aamma. Suu, paarnartartut. Nittartagatsinni ikkussornikuuvoq soorlu aamma nilaat, aap, paarnat, kuannit, qajaasat, kigutaarnat, ila soorlu uumasuunnaanngikkaluit aamma. Kisianni nunatta pissarititaani. Taava aamma ila uani atuisutut assut nuannerami, pisaqartoqarsimaguni SMS-innalluni taanna nalunagu suli taanna, ima, pinngortitarsuarmiittoq. Ja. Taavalu soorlu massakkut paarnani tuniniaassasuuguma immaqa paarnartariarlunga, Brugsenip silataani nikorfassaanga paarnat taakkua tuniniarniarsaralugit. Pujoralerpassuit imaluunniit tamakkua akornanni. Kisianni uani pilerinarnerussagami imaluunniit pilerinarneruinnarnani kisianni aamma qanoq? Eqqiluisaarnerulluni. Taakkualuunniit, Brugsen saavanut immaqa inissittariaqarnatik kisianni toqqaannartumik, immaqa tunisisinnaallutik. Suu. Piumasaqaataasarpa aalisartoq piniartorlu smartphone atorluarnissaa, assiliisarnissaa immaqaluunniit, tassani qanoq atornikuuisiuk? Suu, systemerput tamaat ilaanni nittartagakkoorami, taamaattumik pisisut aamma, tassa pisisut takusinnaasariaqarpaat kikkuunersut. Ja. Pajutassaanersut immaqaluunniit, pisisoq nammineq aallerniarnersoq. Taakku tamaasa takusinnaasariaqarami smartphone nalunngittariaqarpaa, atorsinnaasariaqarpaa. Ja, tassa immaqa Facebookersinnaavunga aamma wildfoodsersinnaassaaq. Suu, taamatut. Ja. Taava sæson, sommersæson, aallartingajalerpoq. Tassani suna angorusunnerpaavisiuk? Qaammatini immaqa tallimani tulleriinni. Ullut tamaasa tunisasaqarluta. Nå, ja. Taanna angerusuttorujuuara. Ja. Taava ullut tamaasa tunisissagaanni suna pisariaqartinneqartutut isigaasiuk? Tassa isumaqatigiissutsit inissillugit taava ulluinnaq ataavartumik qanoruna aporfeqarpallaanngitsumik ingerlasinnaaneq. Aap. Kusanartumik. Aamma ila aporfeeraarpassuit takkussinnaasaramik. Immaqa bestiliisoq oqaraluarluni nammineerluni aajumaarai kisianni aanngitsoorlugit taava pajuneqassappat. Immaqaluunniit ukua mængditai præcissimik eqqorsimanngilagut. Soorlu immaqa uilut annikinaarsimavagut nittartagaminngaanniit sanilliullugit. Taava qanoq taakkua akornaqartarpat. Ja. Ja. Naatsorsuutigissavarput aporfeqallattaassalluta, unamminartumik misigillattaassalluta aaqqitassatsinnik. Inerisartuaannartussaavoq nutaaqqissaajuvugut suli. Taava kisianni qilanaarpunga makku aporfeerarpassuit misiginissaat. Puiunngisaannarpara taanna Adamip søpindsvin. Ja, eqqusaq. Eqqusaq. Tunniukkamiuk, qanoq marlunnik pisivunga. Taava taakkua marluk tunniukkamigit oqarpoq: Toqunnginnerani nerissuat. Aamma toqunnginnerani nerissuat. Taava, wow. Ila tamakkua pisiniarfinni misigineqarsinnaanngitsut, imaluunniit neriniartarfinni immaqa misigineqarsinnaanngitsut tassani misigalugit. Soorlu pinngortitamut qaninaarnarseriasaarluni. Taavalu assitai aamma takusinnaallugit. Assut taanna tupinnartaqaaq. Peqataagaluarluni kisianni aamma aappaaninngaanniit isigaluni uanga qilanaartorujuuvunga. Ja. Ja. Taava uani takorloorsinnaavisiuk, ja, aalisartorusukkaanni imaluunniit piniartorusukkaanni, tassa Wild Foodsimut isersinnarluni maleruagassat, tassani atuarneqareersinnaapput, taava qinnuteqaammik nassissilluni. Ja, e-mailerfigineqarsinnaavugut, ja, allaat saaffigineqarsinnaavugut, aap. Taava soorunalimi sapinngisamik sukkasuumik akissaagut. Kisianni aamma imaassinnaasoq utaqqinertaqalaartoq akinissarput. Aap. Tassani piumasaqaataava fritidsfisker, imaluunniit fritidslicensimik peqarnissaq? Aappi. Ja. Inatsisit maleqqissaassavagut. Ja. Nunatta inatsisai maleqqissaarneqassapput. Taamaattumik tuniniaarusukkaanni makkuninnga. Nunatta pissarititaanik. Aamma uppernarsaamik uagutsinnut takutitseqqaartariaqarpoq tuniseqqusaalluni. Aap. Sunngiffimmiigaluarpalluunniit immaqaluunniit inuussutissarsiutitut uppernarsaataagaluarpalluunniit. Aap. Aamma uani eqqumaffigaara ukioq kingulleq Selvstyreminngaanniit Departementet for Fangst og Fiskeri. Tassani eqqaagaat qanoq ajornartiginersoq taakkununnga Facebookikkut toqqaannartumik tuniniaasartut. Taanna atugaareerpoq amerlasoorujussuit atorpaat. Aamma soorunalimi inerteqqutaagaluartoq inissaqartippaat kisianni taamatut ingerlaannartoqarsinnaanngilaq. Wild Foodimuna suna allaanerussutigigaa Facebookimut sanilliullugu? Vil du eller jeg? Du må nok. Imatut allaanerussutaa uanga eqqoriarsinnaavara imatut Facebookimi tuniniaasoq tassami ila inuit namminneq aalajangerpaat tuniniassallugu aamma atuisut namminneq aalajangissavaat taakkuninngaanniit piserusunnerlutik. Aap. Uagut nittartagatsinni pisineq pisigaanni kisianni uagut allaanerussutigivara uagut uppernarsaatinik takoreertaratta. Isumaqatigiissumik atsioqatigiikkaangatta. Ja, inatsisit malinneqarput. Suu. Taavalu ukua pisarineqarsimasut, imaluunniit aaneqarsimasut aakkua mængde annertussusaa aamma taakkua dokumenteersinnaaneri. Suu. Ukua atugaareertut ajunngilaq ingerlatiinnarlugit kisianni immaqa aqqummut allamut nuulaarluni oqilisaanerusoq tassami. Aamma Nakkutilliisut arlaannik apeqqutissaqaruni qanoq annertutigisumik pisaqartarput, tunisoqarsimanersoq uagut nittartagarput aqqutigalugu taava unneqqarittuaannartussaavugut qanoq annertutigisoq. Aap. Qanoq rapportimik tunisuaannarsinnaavagut. So. Taava Facebookikkoortut, qanoq, nalunaramik malinnaaffigiumik naakkamik ilaa taamanna qassit kiilut tunisaaneqarsimanersut. Aap. Nittartagatsinngoortut tamarmik, qanoq taassava. Qassit kiiluunerit tamarmik takuneqarsinnaagamik. Tamatigut. Tassa una qanorluunniit uagut Wild Food hjemmeside, nittartakkoortut inatsisit malittussaavaat taavalu aamma eqqiluisaarnermut piumasaqaatit malittussaavaat. Taanna qulakkeertuaannartussaavarput uagut. Aamma taanna ila Facebookikkut taamaaliorsinnaannginnami. Facebook pilersinneqarnikuunngilaq ukua aalisartartut, piniartartut, naatsitassanik, qanoq, planter. Tamakkuninnga aallertartut, naatsorsussallugit. Kisianni Wild Food taanna siunertaasa ilarivai. Naatsorsorsinnaallugit. Taava ukua atugariartut ajunngilaq ingerlaannarniarlit kisianni aakkua dokumenteertarnerit taakkua automatiseerneqarsinnaapput. Taava Namminersornerullutik Oqartussaninngaanniit aamma taakkua malinnaatilersinnaallugit, kontrol ila qanoq annertutigisumik aallertoqarpa. So. So, so, so. Ja. Taava uani aamma eqqaaneqartoq soorlu tang. Tang sunaaffa arlaliusut assigiinngitsut. Aamma nalunngilara, ataaseq Namminersornerullutik Oqartussani sulisoq oqaloqatiginikuusarput. Nammineq aamma aperisoq Wild Foodikkut tunisisalersinnaavunga. Asami, ilisiun akuersisussaasuus kisianni, naamik tassa inatsisit malillugu aamma ajunngilaq tassami privatitut pa, pa, pa. Taava, okay. Taava, tassa. Taakkua aamma neqeroorutaasinnaalissappat. Ja, tassami. Sapinngisamik nunatta pissarititai, sapinngisamik annertuumik, annertunissaat tamaat tuniniaarusuppugut. Aap. Atuisutsinnut iluaqutaasussamik aamma kisianni pisaqartunut, tuniniaasunut iluaqutaasussamik. Aap. Ilaa aamma uani Wild Foodimi ilikkarparput, pisarisaq, den skal leveres råt. Ja. Qanoq kalaallisut taasarpaat? Suliarineqarnikuunngitsoq. Ja. Ja. Ja, kisianni suliarineqarnikuunngitsoq imatut isumaqarpoq soorlu aalisagaq, tisannikoq. Aap. Eller erlaviiarnikoq. Tassa taanna aamma isumaqarpoq suliarineqarnikuunngitsoq. Aap. Eller aalisagaq, pisarigaanni uninngatiinnarani ingerlaannaq oqukkiartupallussagami. Yes. Toqunermininngaanniit. Taamaattumik suliarineqarnikuunngitsoq aamma soorlu isumaqarpoq puiseq pilannikoq. Aap. Aap. Nå, puiseq pilannikoq suliarineqarnikuunngilaq. Ja. Tassami. Tassami. Asuligoq tuttumik tuniniaasoqarniartoq tuttu ilivitsoq imatut, aallaaginnarnikoq qanoq. Tunniunnissaa, tuninissaa. Soorunalimi aattortariaqassaaq. Suu, aattornikoq, tunigaluarlugu suliarineqanngitsutut inissisimavoq. Aa. Taava ila, piniartut ilaasa eqqartorpaat hakkernianngilaat, gramminngorlugu tuniniarnianngilaat, kisianni tassani aamma periarfissat suuppat? 100 procentimik inissivinngilaq, kisianni qanoq tuniniassanerigut assigiinngitsut eqqartorpagut, ilaatigut soorlu eqqartorpagut immikkoortissallugit suppaliassat immaqa quttoraq. Immaqaluunniit ilai tuttut angissusaannik, tuttut ilivitsuussava, immaqaluunniit tuttut, saava, tunua imaluunniit. Aap. Tassa eqqaamavara taakkua, marluk eqqaagaat. Nammaniaraanni amerlasuut, Amitabh eqqaartarpaat. Taava, quttorai taavalu timitaa. Tassa taakkua periarfissat marluk. Tuttorsissaguit taava timaa tamakkerlugu. Immaqaluunniit quttorai tamakkerlugit. Taakkua periarfissat. Kisianni suli qulakkeereernikuupput aamma suli inissivinngillat inatsisitigut. Tassa, nå, inatsisitigut. Tassa, ajunngilaq. Tassa, tuttu aattornikoq tassa. Aap. Tunineqarsinnaavoq, agguunnarnikoq. Ila aamma uani maannarami kalaaliaqqamik tuniniarneqarsinnaaguni aamma soorunalimi uku tuniniarneqarsinnaassara. Suu, una taanna inissivinngikkipput atuisunut qanoq iluarnerpaassava. Aap. Taava misilittaanitsinni inissikkiartuaassaaq qanoq tunisassat avinneqartassanersut tassami. Aap. Qanoq Ja. Aggoqqasassanersut. Ja. Nilak. Taanna aamma pisiarineqarsinnaalissasoq. Ja. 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 Taava aalisartoq arlaavalakkuni, nilammik tigusisinnarluni, uuttussua qanoq oqimaatiginersoq imaluunniit oqaannassava aajuna nilak? Imaattoq siullermik nilak immikkut, marlunngorlugu immikkut tunisassianngorparput kassoq taavalu nalinginnaasut nilak. Yes. Takorloorparput imaassinnaavoq arlaat angalaarsimalluni angerlariartuaarnerani imaluunniit tassami sikumik nilammik tigusisoq. Taava toqqaannaq immaqa uuttortariaqanngilara kisianni cirka uuttorlugu asuligu 20 kiluuvoq. Taava 20 kilomik pisisoqassappat, ila qanoruna. Aap. Asuligu inuk ataaseq 2 kilomik pisivoq. Taava 2 kilo cirkarlugu aggorsinnaallugu. Okay, yes, aap. Wild Food aallartingajalerpoq. Aallarteqqingajalerpoq. Ulluni siullerni aallartiffimmi. Aallartikkuni ullut siulliit suna tassani ilissi pissangaginerpaavisiuk? Pissangaginerpaavara pisisut tamarmik ajunngitsumik tunisinnaanerit. Ja. Pisisut tamarmik naammattumik pisinnaasut pissanersut. Taavalu kingusinneruppassaarnata pajunnissaat. Ja. Qanoq. Unnukkut arfininngunnginnerani tassami iganissamut piareersinnaaniassammata ila tamarmik angumerinissaat pingaartittorujuugatsigit. Taava pissangagaqaara pisisut amerlatsinnissaata tungaanut qanoq. Aap. Aamma ajunngitsumik ingerlasinnaanersugut, ulloq siullerpaaminngaanniit. So, kusanartumik sullissisinnaanersugut, ila qanoq. Ja, ja, kusanartumik sullissisinnaanersugut. Kisianni aamma taanna piffissatigut angumersiniaaneq. Taanna pissanganarpasippoq. Taava aalisartut piniartorlu ila kingusinnerpaamik 14.00-ima nalunaareertassaaq. Taava nalunaaqutaq 14.00 nalaani SMS abonnentinut SMS nassinneqartassapput. Taava tassanngaanniit tikinnissaata tungaanut, ima sisamat tallimmissaata tungaanut, inniminniisoqarsinnaavoq, ima pisisoqarsinnaavoq. Suu. Uanimi akiliisarneq. Hjemmesidekkoorpa, immaqaluunniit qanoq ippa? Massakkut imatut inissisimavoq akiliisarneq MobilePay-ikkuuvoq. Okay, yes. Ila, immaqa kalaaliminernik pisinikkut tamarmik nalunngilaat oqimaassusaa allanngoralaarsinnaasarpoq. Immaqaluunniit pisinermi ilai aamma kissaatigerisartarpaat ekstramik pisinissamik. Allanngortoqalaartuaannarsinnaammat taamaattumik siumoortumik akilissallugit nalunarsinnaasarluni. Taamaattumik pisiassat tigulernermi MobilePay imatut akiliipallalaaginnarluni. Yes. Qaammavaat taanna saarullimmik pajutarput. Ja. Saarullik oqarnikuugatta 55 kroner. Tamatuma missaani. Taanna tullerummat angerlarsimaffiani ingerlaarujoorluta pitsaasorujussuarmik aperivutit. JJ. Saarullimmaa ataaseq qanoq oqarpa? 55 kroner. Saarulliup una angissusaa illit qanoq igaajuk? Mikisuaraavoq. Taava 55 kroneqarpoq. Ja, immaqa appalaartariaqassavarput, ilaa. Apparparput, ilaa, tassunga aamma tulluarsartariaqarami. So. Ja. Ukua neqeroorutissiat ilai kiilukkaarput taava ilai, ataaseq ilivittukkaarpoq. Ilivittukkaarpoq. So. Yes. Aalisakkat soorlu kiilukkaarneruagut. Aap. Assigiinngitsut kiilukkaarneruagut ilai Soorlu eqqusat ila ataasiakkaajuppat. Aamma kisianni soorlu kuannit immaqa qulikkaat soorlu. Immaqa taava aamma qajaasat immaqa puussiaara imaattoq ulikkaarlugu soorlu. Taamatut immikkoortiterpagut. Aap. Naleqqussarumaarpagut piffissap ingerlanerani. Aap. Taava aalisartoq nammineq pajussisassava, imaluunniit qanoq pajussisoqartassava? Atuisup ila nammineq aalajangersinnaavaa pisilernermi, imaluunniit bestililernermi, pajutsikkusunnerluni, immaqaluunniit nammineq aallerusunnerluni. Taava uani maani Nuummi aalisartut nammineq aalajangersinnaavaat nammineq pajukkusunnerlutik. Immaqaluunniit jaja.gl pajutsikkusunnerlugu. Yes. Taava pajutsissaguma taanna qanoq akeqarpa? Pajutsinneq 70 kroneqarpoq. 70 kroner, okay, yes. Taava aalisartoq nammineq pajussissasuuguni? Aalisartoq nammineq pajussissasuuguni taakku 70 kroner nammineq pissavai. Okay, taava assersuutigalugu uanga aalisartuuguma, aakkua pisakka, saarulliit 8 kilo, tamaasa tunivakka, aakkua pajutassat oqarutta tallimat. Taava qaavatigut 350 kroner. Suu. Taava angerlaatigalunga 350 kroner aamma isertissinnaavara. Suu. Aa, smart. Yes, taava, ja, råvarer isertitaqarfigalugit, kisianni aamma angerlaatiginermi pajussineq aamma taakkua isertitaqarfigalugit. Ja. Suu. Immaqa taanna brændstof, tamakkununnga assigiinngitsunik, som immaqa iluaqutissat. Iluaqutissat. Aa, smart. Taava ila uanima atuisutut uanga akiliiguma. Taava tassa taanna pajussisoq akiliiffigissavara. Ja. Aalisartoq pajussiguni tassa aalisartup MobilePay atorlugu akiliissaanga. Taava taakkua aningaasat toqqaannartumik taassumunnga ikissappat. Immaqaluunniit qanormaa? Siullermik Wildfoodimik ikissapput. Yes. Taava imatut inissipparput sapaatip akunnerani ataasiarluni, imaattoq aalisartumik piniartumik nuutsitsisarluta ilaa takusinnaallutik, Yes. Qanoq annertutigissanersoq. Nå, taava sapaatip akunneriikkaarlugu isertitaqarsinnaalluni. Ja. Yes, okay. So. Taanna inissinnikuuisiuk qaqugukkut isertassanersut? Naluara pitsaanerpaajussanersoq immaqa ataasinngornikkut immaqaluunniit tallimanngornikkut asuki. Aa. Immaqa sorleq pitsaanerussanerpoq. Ja, kisianni naatsorsuussaaq sapaatip akunnerani ataasiaq. So. Yes. Takorloorutsigu ima aamma amerlasuut immaqa weekendimi taamatut aallarusuttarput. Taava weekendinaagaanni ataasinngorneq taava soorlu. Tassani sapaatip akunnerani nutaaq aallartiffiani nuutsitsisarluta taamatut. Aammami ila, illuaqqamukassagutta, illuaqqamiinnitsinni tassani weekendimi iluatsillugu paarnartarsinnaavoq immaqa uilut, immaqa tamakku assigiinngitsut, saarulliilluunniit, suluppaakkat, ja, pisaralugit, taava taakkua tunillugit. Aamma umiatsiaq ila angisuut akikinnginnamik. Soorlu North Star 28, Nuummi Qooqqumut siumut utimullu seks 800 kroner, alene brændstof. Taava, ja. Ja. Taanna affaa sinnerlugu, immaqa arlaat Wild Foodikkut akilersinnaagaanni iluarsinnaassaqaaq. Uani aamma erseqqissaarusussinnaavunga, una, Wild Foodimi soorlu aalisartut piniartut suleqataarusuttut. Uagut naalagaaffigilernavianngilagut imatut arlaat sutigulluunniit. Imatut uagut sulisitsisuunavianngilagut imatut akissarsititsisarlugu. Ukuuk namminneq pisarisatik tuniniaraat uagut ikiortigaluta. Soorlu taamatut. Ja. Ja, taanna pingaartorujuuvoq eqqaasat, Wild Food indhandleriunngilaq. Ja. Imaannavianngilaq soorlu saarullit pisarisaat tamarmik uagut pisiareriarlutigit, uagut tuniniarlutigit. Naa, aalisartumut nammineq, uagut nittartagaq atorlugu tuniniaraa. Yes. Taamaattumik aamma aalisartut piniartut namminneq imminut naalagaapput. Yes. Nammineq aalajangissavaat qaqugu aallarusunnerlutik, nammineq aalajangissavaat sunik pisaqarusunnerlutik, qanorlu annertutigisumik pisaqarusunnerlutik, inatsisit soorunalimi malillugit. Nammineq aamma aalajangissavaat Wild Foodikkut tuniniaarusunnerlutik. Yes. Pingaaruteqaannarpoq imatut uagut isumaqatigiissuteqareerluta siumut. Taava soorlu imaanngilaq illit asuligooq, atsioqatigiinnikuunngilagut suleqatigiinnermut. Taava ullumi aallariasaarputit. Nilummi Wild Foodimik tuniniaasuuguma. Inuk kinaluunniit taava tuniniariaannaanngilaq. Aap. Isumaqatigeereertariaqarpugut siumoortumik. Ja, Uberimi taanna, der var en kæmpe sag, immaqa ukiut tallimat arfineq-marluk missaat qaangiummata. Uberikkut oqarlutik ukua aquttut, Uberimi sulisuunngillat, de er ikke ansatte. Kisianni Uberimuna ikioraat, taakkua inuinnaat, biiliussassanik nassaarissuttarlugit. Taava Uber atorlugu akiliisinnaalluni. Kisianni Uberimi sulisuunngillat namminersortuupput taakkua. Inuinnaat, inuinnarnut asami. Inuinnaat imminut taamatut ikioqatigiittut una sakkussaq atorlugu. Wild Food aamma ila taamaappoq. Wild Foodikkut tuniniaassagaanni Wild Foodimi sulisuunngilanga. Namminersorpunga. Kisianni una Wild Food atorlugu, tunisisinnaassunga. So, soorlu sanilliussagaanni Facebookikkut tuniniaasoq ilaa. Ja. Facebookimi sulisuunngillat. Ja, Facebook sulisitsisuunngilaq. Yes. So. Taanna pingaartorujuuvoq. Toqqassuaq eqqaalaari taanna. Aamma kalaaliaqqamik tuniniaasoq, kalaaliaqqamik, Det er ikke ansatte under kalaaliaraq. So. Ja, yes. Unaana, niuerfik imaluunniit sakkussaq. So, niuernermut sakkussaq. Ja. Uku tuniniaasut atuisullu, ataqatigiissarlugit. Aap. Taava una Wild Food versioni, naqqaninngaanniit programmeerigaanngilaq. Kisianni piareeqqareertoq atorlugu, pilersinneqarpoq. Taava, aallarnisaasuulluni qanoq iluartiginikuuai ilissinnut? Tamaviaat naqqaninngaanniit programmeertariaqarnagu. Aam, Jordbær. Shopify atortorujuugatsigu uagut. Nå, ja. Taava aallarnisaasoqarusukkuni nittartagaqarluni qammana. Ja. Innersuussittorujussuusinnaavarput Shopify atorsinnaasoq. Ja. Aam, webshopiliussaani ila Shopify. Ja. Imannak fra dag et piareersinnaavat. Aap. Kisianni una ulloq ataasernikuunngilarput. Siusilartuusiu. Siunissami illit takorloorsinnaaviuk, uteqattaarsinnaanera taanna qulakkeersinnaagaanni, allisalaarsinnaagaannilu. Taava kaaviiaartitat immaqa atorlugit naqqaninngaanniit sanallugu. Nammineq. Ja. Ja. Suna illit misigisimaffigiviuk Shopify amigaatigigaa atorfissaqartitamut sanilliullugit? Gramminngorsinnaaneri. Nå, ja. Immaqaluunniit soorlu aalisagaq pisiariniaraanni, ila pisiniarpunga aalisakkamik, aalisagaq saarulliilivittoq. Taava pisiarigukku imaassinnaavoq ila 1,5 kiluusoq imaluunniit 1,6 kiluusoq. Taava Shopify taanna, assigiinngissusaa takusinnaannginnami. Aha. Takusinnaavaa 1 kiluusoq imaluunniit 2 kiluusoq. Taannartaa aporfigilaaqqavarput maanna. Aap. Kisimi taamaammat MobilePay atorniarparput. Aalisartut yes. Tunisineranni, nikingassutaat, nammineerlutik. Præcis, yes. Ja, nammineerlutik ajunngitsut akiliitissavaat. Aap. So. Shopify pitsaaqutinik ulikkaarsuarsuarpoq. Imatut uanga nammineq ila koderillunga, programminik sanallunga pikkoriffiginngilara. Taamaattumik ukua programmioreersoq, tatiginartooreersoq atorsinnaallugu nammineq ilusilersorlugu, iluartorujussuuvoq. Kisianni aamma una ila programmi sanareertoq atoratsigu taamaattumik kippariffeqarpoq. Aap. Og kipparilaarsinnaasarpugut ilaatigut. Kisiannilu tatiginarluni soorlu imatut, una nittartagaq atoraangatsigu nalunngilarput det virker qanoq. Ajunngilaq. Aap, ja. Canadamiut sanaavat. Ja. Shopify. Ja. Uani maanna aamma eqqartullattaakkatta ilarisartagaat aalisartut piniartullu nalunaaruteqartarnissaminnut paasissutissat, ajornanngitsumik qaqugukkulluunniit takujuaannarnissaat. Eqqaamanngikkikkaana uani Wild Foodimi taannartaa piareerikatappa immaqaluunniit siunissamut suli taanna inissisimatipparput aqqusaassallugu. Ata. Paasinnginnera. Ukua aalisartutut soorlu qaammatit 11 kingulliit. Eqqaamanngilara qanoq annertoortigisumik katillugit pisaqarsimanerlunga. Taavalu suut. Kisianni siunertatta ilarivaat uanga aalisartutut piniartutulluunniit tassa profileqarama taanna iserfigisinnarlugu. Taava administrationspanelinni uanga takusinnaavara, nå, sagligt katillugit 637,5 kilo tunisimavakka. Suluppaakkat, 21 kilo, uilut imaannertutigisut. Aa. Massakkut imatut inissisimavoq, takusinnaavagut tunineqartut tamaaviiviiviisa. Kisianni automatiskimik ersinngilaq kiap suut pisarineraa. Kisianni takusinnaavagut nalunngilarpummi ulloq una uku ima tuniniaappoq taava kisissinnaavagut. Okay, yes. Kisianni aap automatisereerusunnarpoq imatut takoriaannaallugu, qanoq annertutigisumik pisaqartoqarsi-, eller qanoq, kina qanoq annertutigisumik pisaqarsimanersoq. Ja, aammami ila MobilePay immikkoorpoq, Shopify immikkoorpoq. Ja. Ja. Taakku suleqatigiinnginnamik. Aap. Kisianni MobilePay-ikkut takoriaannaavarput una, imatut sukkaannaq imatut takoriaannaavarput una imatut isertitaqartigisimavoq. Aap. Taavami, MobilePay-eqanngikkuma allanik periarfissaqarpunga? MobilePay-eqanngikkaluarlutilluunniit illit. Wild Foodimi uagut imatut inissipparput. MobilePay-ilioreerpoq suliffik, qanoq, suliffiit atortagaat MobilePay. Aap. Taava suligo suleqatigiinnermik isumaqatigiippugut. Taava illit nammineq qanoruna. MobilePay-mi normumik pissaatit uagutsinninngaanniit. Aap. Taava tassuuna akiliisut tamarmik ingerlaannaq takoriaannaavoq JJ-mukartussaq. Okay. Taava atuisutut MobilePay-eqanngikkuma. Qanoq akiliisinnaavunga? Sanariaannaavoq. Kalaallit tamarmik MobilePay-innariaannaapput. Aap. Kalaallit tassa taanna eqqumaffigilaarinnassuaa ilaa atuisut, MobilePay aallaaviuvoq uani. Ja. Taava bestillingerinnermi imaam eqqumaffigilaarlugu, MobilePay-eqarnissaq. Ja. Pingaartoq. Imaam aallaaviusoq. Yes. So. Amigaataassappat nittartagaatinnut ilisisinnaavoq ilitsersuut qanoq MobilePay-imik akiliisinnaanersoq. Aa, yes. Qanoq sanasinnaanersoq MobilePay-imik. Aap. So. Yes. Tassa akunneq ataaseq tikeriikatapparput. Aa. Sukkaasa. Pissanganaq. Videonik, taamaattunik sanaqqikkusunnaqaaq. Aamma peqataariarama. Aamma suliaq assut pissanganarami. Tassa uani eqqaamasassat Wild Food saqqumminngajalerpoq april qeqqata missaani, imaassinnaavoq kinguaattuut tallalaartoq, kisianni tassa april ingerlanerani Wild Food saqqummilerpoq. wildfood.gl iserfigineqalereersinnaavoq. Tassani kaammattuerusuppusi. Brugerimik sanalluni, taanna ajornanngitsuaraavoq. Taava brugerimik sanareeraanni SMS-servicemut abonnererluni, imaluunniit tilmelderluni. Ja. Taava eqqumaffigilaaginnassuarput MobilePay-eqarnissaq atuisutut. Akiliileraangatta MobilePay atorlugu akiliisassagatta. Suli ammanngikkaluartuullu massakkut taamaaliorersinnaapput piumasut. Okay, yes. Nittartagatsinnukaareersinnaapput profililiorlutik. Aamma siullerpaalluni allagarsisarusukkaanni. Kikkut tamaninngaanniit siulliulluni. Tassa taanna SMS-inik pinnattalernissamut, allatsinnaapput. Uanga SMS taanna assut pissangagaqaara, qilanaaqaara nammineq atortarnissaq. Aamma internetimiinngikkaluarluni taamatut toqqaannartumik nalunaarfigineqapallassinnaaneq, okay, massakkut pisaqartoqarpoq. Taava soqutiginnissaguma ammalaarlugu, naa, ullumikkuunngitsoq. Kisianni aamma tulliani, aakkua suluppaakkat. Yes, taakkua. So. Imaallaat aamma ullut tamaasa alakkaqattaarnagu, ja, SMS-innariaannaallutik. SMS siulliuttassuarput Facebookiminngaanniit, soorlu taakkunaninngaanniit. Aa, Facebook, Instagramimi ilaa ikkussat tammaqqipallassinnaagami. Aa. Tammaqqipallattuaannartarami. Kisianni SMS taanna toqqaannartumik, nalunaarfigineqarluni assut taanna iluartorujussuussaaq. So, taakku SMS-innattartut siullerpaalluni nalunaarfigisartussaavagut, pisaqartoqarnerani. Taava SMS-iminngaanniit unikkallarsinnaavunga aamma soorlu. Qatsukkukku SMS-inik taamatut oqarutta ullut tamaasa pisalerneq. Suu. Uagut tunuaninngaanniit unitseriaannaavarput. Okay. Aamma torraqutigunarpaa una, uagut nuna allarsuarmiinnginnatta ila saaffigisassat inuit nalusat. Kisianni tassami. Aap. Kalaaliuvugut. Taava saaffigineqariaannaavugut, Aap. Taava unitseriaannaavarput. Yes. Davik. Ulloq siulleq Wild Foodsimi niuertoqarsinnaanngoriaruni, soorlu, immaqa Adam Torlakkiluunniit Aputsiarluunniit pisaqarsimavoq. Ulloq taanna qanoq atussuiuk? Pajuttaqattaassuunga. Innaleruit ataasitulaarlutit. Ataasitortarpit? Ja. Okay, yes. Uanga kisianni marluk innalerummi immaqa aalisakkartussuunga. Nå, okay, yes. Qujanarsuaq. Pissanganaq. Ja. Qujanaq. Ukioq ataasingajassuaq, qaammatit qulit uninngalaarsinnarluni Wild Food kiisami ammaqqinnialerpoq. Suu. Aasaq ila misilittaagatta takuniaannarlugu qanoq ippa, soqutigineqassava. Tassani paasivarput soqutigineqarluartoq. Taava tassanngaanniit aalajangerpugut suliffeqarfik piviusunngortinniarlutigu. Taava taamaattumik piareersarneq taava taasivisuvoq. Ja. Aamma ila ukua ajornartorsiutit uteqattaartut tunuaniinnerugamik, atuisup isaaninngaanniit tassaniinngillat. Taakku ajornanngitsinniarlugit ajornanngitsikkiuk. Kisianni ukua oqimaatsorujuit tunuaniittut. Tassa taakkua nukinnik ilissi atuiffigineqaqaasi oqilisarlugit. Aporfiusartut piiarlugit. Taava uteqattaartumik ukua løsningit piareersimatittuaannartassallugit. Uanga qilanaartorujuuvunga atuisutut bestillisinnaalernissaq, pisisalernissaq, maajip tallimaanni nalliussaanga. Neriuppunga ulloq taanna avalattoqarsimassasoq, imaluunniit silagissasoq. Naalannikuuvoq. Naalannikuuvoq. Apeqqutaavoq kina aperinerit. Naalassimaguit ajunngilaq. Aamma kisianni inuit amerlanerit aperigussigit naalannikuuvunga. Kisianni inuit aalajangersimasut aperisimagussigit naalanngittoorujuunikuuvunga. Maajip 5-ianni takussavarput. Maajip 5-ianni takussavarput. Yes. Ja, qujanarsuaq. Facebookeqarussi? Naa, isiginnaarussiuk Facebookeqarpusi. Wild Food qupperneq Facebookimiittoq nassaarisinnarlugu, taanna malinniarsiuk. Taavalu nittartakkami wildfood.gl-imi atuisutut allatsissinnarlusi, taava SMS-imut tilmelderlusi. Taava MobilePay-eqanngikkussi immaqa MobilePay taanna aktiverilaarlugu. Kikkulluunniit MobilePay taarsinnaapput. Iluartorujuuvoq. Pigilereeraanni oqitsuaraa atorlugu. Ja. Tatsiannguaq, Davik, sulilluarnissassinnik kissaappassi. Qujanaq. Ammaqqinnialeruni, najorusoqaassi, neriuppunga tamaaniissallunga. Ulloq taanna atorluarumaarparput. Piviusunnguliuk. Kiisami. Ja, qujanarsuaq, tusaqqiliippugut. Qujanaq. Wild Foodimi. Takuss. Takuss. Takuss.